Selamat betemu bala peninga nama berita bala kita. Ngarap kita meruan gerai lalu puji Tuhan kita nyudah datai di pengujung bulan 6. Aku percaya mayuh berkat, mayuh chara Tuhan dah ngiring semua kitai. Lalu betemu baru aku sehari tu Pastor Chan Tin Loy dalam program Begulai Belajar. Tang kitai ngetu enda lama aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di sorga terima kasih timpuh tu Tuhan endur kami ulih belajar jaku nuan iri ngena Roh Kudus nuan Tuhan dalam nama Yesus. Amin. Bala peninga, topik kali tu ngasuh kitai berunding enggau lebih dalam ba pasal pemutus, ba pasal dini endur kitai ngengkahka pengarap kitai. Nyadi topik kali tu iya nya ngenangka gambar pasal pengujung. Lebuh maya pengujung timpuh, nama ke nyadi ngagai kitai? Kati kitai mekang-mekang dalam kitai nya tadi nesal ati tauka kitai nesal ati amai-amai ngagai Tuhan tauka kitai udah belajar mayuh pekara ari pengalaman-pengalaman orang ke sebedau nya. Nyadi, siti ayat ke deka dibai ngagai semua kitai ari bup Jonah bagi 1:9 madah, Aku tu orang Hebrew, ku Jonah nyaut. Aku nyembah Tuhan Allah Taala ti di serega ke ngaga tanah enggau tasik. Ba dia kitai meda, Jonah ngaku diri empu betuaika Allah Taala. Ngaku diri empu nya tadi nyembah Allah Taala lalu iya empu mega enggi Allah Taala. Bah sapa Allah Taala ke disembah iya nya? Nya meh Allah Taala ke nempa ngaga iya, nya mega Allah Taala ke nempa ngaga langit, tanah, tasik enggau mata ai baka ke disebut di dalam bup Pemandang. Nyadi bala peninga, kali tu kitai meda cherita ke dibai ari menua Nineweh. Nyadi cherita menua Nineweh tu tadi ngenangka bekeni pengawa ke dikereja keterubah dikereja Jonah ngasuh orang dia tadi nesal ati. Lalu kitai meda di dalam bup Luke bagi 11 ayat 30 madah, laban baka Jonah nyadika tanda orang ke Nineweh, baka nya meh Anak Mensia deka nyadika tanda ke orang ke rebak diatu. Nyadi nama beza Jonah enggau orang ba Nineweh? Ti kitai meda keterubah. Ari segi Jonah, iya nya tadi iya enggai ke Nineweh lalu nyelamatka iya. Udah nya, dalam tiga hari iya dalam perut ikan, ketegal nama? Ketegal dosa iya empu. Tegal Tuhan ngasuh iya kin mansang ngagai menua Nineweh, tang enda mukai-mukai iya lalu madah, Enggai aku kin Tuhan. Iya nadai ga terus madah enggai tang iya lalu ngiga jalai bukai ngambika enda nitihka perambu Tuhan. Tang nama nyadi? Dalam ati Tuhan nya tadi, dalam perambu Tuhan, iya ka nyelamatka sapa? Ukai semuti ka nyelamatka Jonah, ukai semuti ka ngasuh Jonah nya bekereja ngarika iya, tang mega ngambika iya ulih mandangka pendiau Allah Taala ngagai orang Nineweh. Nyadi ba Tuhan, iya ka nyelamat. Iya deka nyelamat mensia ke udah ditempa digaga iya, ka nyelamatka pengidup sida iya. Nyadi ba dia kitai meda, Ari siti pandangan, ari siti perening, dia Tuhan tu tadi nang ka nyelamat ukai semuti bansa Judah. Tang mega indah orang bansa bukai pen deka diselamatka Tuhan. Ukai semuti nuan enggau aku ke udah lama sembiang nya aja ke deka diselamatka Tuhan tang mega orang ke bukai ke enda ngelala pasal Allah Taala pen Tuhan enggau naka ulih nyelamat nengah sapa? Nengah nuan enggau aku, baka Jonah diguna Tuhan ngambika mai berita manah ngagai sida iya. Bah. Nama ke nyadi ngagai sida iya? Dia Jonah datai ngagai sida, dia Jonah lalu madah. Nama ku Jonah madah? Enti kita enda berubah, enti kita enda nesal ati, dia kita tekala nya nama? Kita deka lus megang, kita deka nadai ambis megang. Kita deka dirusak Allah Taala. Nyadi, iya madah Lebuh Jonah udah bejaku enggau sida, tekala nya nama nyadi? Sida lalu bepuasa, sida lalu nesal ati, lalu nadai ngereja dosa. Nyadi ba dia kitai meda, endur jaku Tuhan nya tadi bisa enti iya udah datai dalam pengidup orang nya, enti orang nya meratika enggau dalam. Bah. Baka ni sida iya nyaut di dalam bup Matthew bagi 12 ayat 41. Orang Nineweh deka angkat sama enggau orang ke ari rebak ti diatu lebuh hari pechara ila, lalu besalahka sida. Laban sida orang Nineweh udah nesal ati ke dosa sida lebuh sida ninga atur ari ajar Jonah. Lalu diatu, utai ti besai agi ari Jonah bisi ditu. Bah, nama ke nyadi dalam bup Jonah semina madahka ngagai kitai simpul ari jaku ajar ngagai Nineweh. Nama ke madah dalam 40 hari da agi, Nineweh tauka negeri nya deka dirusak. Nyadi sambut ari orang Nineweh enggau ulah Jonah empu, engka meh pekara tu nyeliahka pasal penatai pengerusak nya tadi. Tang enda mukai-mukai kati ulih nyadi baka nya utai ke nyadi ba ajar lebuh penudi ila. Bah kati ulih semua orang nesal lalu Tuhan enda nyadi ngerusak dunya? Udah tentu bala peninga, mayuh orang nguji deka nesal ati. Tang pengerusak ti penudi nadai bepanggai ba pemutus orang ba siti rebak aja. Laban utai ti deka dirusak Tuhan nya meh penyai tauka dosa. Laban dosa nya meh munsuh ti penudi. Eka patut dilus, patut dibuai ngambika nadai agi ngerusak kitai dunya. Nyadi bala peninga sebaka enggau penatai Tuhan ngagai menua Nineweh deka nyelamat. Ke nya mega Tuhan Jesus datai ngagai dunya ka nyelamat nuan enggau aku. Iya ngirumka seruan begunaka mayuh macham orang ngambika nyelamatka mayuh mensia. Tang pemilih mengkang ba jari kitai. Bah, nya ngetuka kitai naka menua Nineweh, diatu kitai beralih. Nama beza ba menua Nineweh enggau menua Babilon? Di dalam Daniel bagi 5 ayat 23 iya madah, Nuan ngereja utai ti ngelaban Tuhan ti di serega, lalu nuan udah mai ngagai endur tu changkir enggau mangkuk ke udah ditaban ari rumah sembiang. Nuan enggau bala pemesai nuan, bala bini nuan, enggau bala indu simpan nuan bela ngirup wain ngena changkir enggau mangkuk nya. Lalu muji bala petara ke digaga ari emas, pirak, temaga, besi, kayu enggau batu, petara ke enda ulih nama, meda, enda ulih ninga, enda nemu utai. Tang nuan ngemesai, tang nuan enda ngemesaika Allah Taala ti ngeletakka nuan idup tauka mati, ke ngatur semua utai ke dikereja nuan. Nyadi nya ngenangka siku daripada raja ba menua Babilon. Iya ngenangka ditegur Daniel, dilara Daniel ba pasal perangai, ba pasal ulah. Nyadi enda muka-muka iya nadai belajar ari pengalaman Nebuchadnezzar. Nama ke nyadi udah nya, dia iya lalu diukum Allah Taala. Bah. Enti kitai meda setiap utai ke nyadi dalam pengidup kitai, nya ngasuh kitai berunding baru bala peninga. Utai ke kisah nyadi-nyadi dalam Bup Kudus tauka kisah dalam pengidup orang bukai ke dipeda kitai, nya nyadi siti kitab ke dipeda kitai, kitab pelajar dalam pengidup kitai ngambika kitai berunding baru ba genap pemutus ke deka digaga kitai. Bah, enti nyema pengujung nya datai, ngenyit datai, dia pengerusak deka datai ngagai kitai ti kitai meda dalam bup Isaiah bagi 44 ayat 27 ngagai 28. Tuhan madah, Aku bejaku lalu tasik rangkai. Ku aku nyebut ngagai Cyrus, nuan deka merintah ngarika aku. Nuan deka ngereja utai ke diasuh ku kereja nuan, nuan deka bejaku ngasuh Jerusalem digaga baru lalu ngasuh batu pemun rumah sembiang ditanam. Ari nya kitai meda bala peninga, nengah Isaiah, Tuhan madah, Ngambika nama? Madahka pengerusak ke deka nyadi ngagai menua Babilon. Madahka mega menua Babilon nya deka alah, perintah Babilon deka tumbang. Ulih nama? Ulih perintah Persia. Nyadi, sapa raja Persia keterubah ti kitai meda dia? Nya meh raja sapa? Raja Cyrus. Nyadi Cyrus diasuh Tuhan nganti laban pengerusak tauka orang di menua Babilon dia enggai agi ninga jaku Tuhan. Bah, Sapa orang ke di menua Babilon ukai semina orang Judah, ukai semina orang bansa Israel, tang mega orang bukai, tang Tuhan ka nyelamatka sida, tang sida enggai mendingka jaku Tuhan. Dia pengerusak nyadi ngagai pengidup sida. Dia kitai meda mayuh macham utai ke nyadi ba dia ngelambangka nama? Ngelambangka Tuhan udah ringat, Tuhan udah nadai agi meri pengasih ngagai menua nya, nadai agi Tuhan meri pengasih ngagai orang nya, lalu dia Tuhan ngenataika pengerusak ngagai menua nya. Bah. Dini endur kitai deka mangaika pengidup? Enti Tuhan udah ngangau, enti Tuhan udah meri pelajar, dini endur kitai deka mangaika pengidup? Nya meh ba Allah Taala, nya meh ba Jesus, laban Iya nyadika Raja Penyelamat. Di dalam bup Isaiah bagi 45 ayat 1 iya madah, Tuhan udah milih Cyrus nyadi raja. Iya udah ngasuh Cyrus ngalahka semua bengkah bansa. Iya ngasuh Cyrus muai kuasa ari bala raja. Tuhan deka muka pintu mayuh bengkah nengeri ke iya, ku Tuhan bejaku ngagai Cyrus. Nyadi, bala peninga, siti pekara ke terang amat ari nubuatan pasal Cyrus laban iya ke disebut raja kapir tang ke durap tauka dipilih Allah Taala. Nambahka nya, iya disebakaka enggau Jesus sebagai siku pengibun bedus, penyelamat orang Israel, pengaga rumah sembiang, orang ke muka lalu nadai orang ulih nutup, orang ke dasuh Tuhan dikelala. Nyadi ba dia kitai meda, Tuhan nguji enggau naka ulih mai orang bukai, nyelamatka orang bukai ngambika nama? Ngambika sida ulih ngelala pengasih Tuhan. Enti Raja Cyrus ti kitai meda di dalam bup Isaiah bagi 45 ayat 1 ngelambangka penyelamat ke disediaka Tuhan. Udah tentu, Tuhan ke nyelamat, Tuhan ke nyediaka pengidup, Tuhan ke nyediaka jalai, Tuhan ke ngangau nuan enggau aku. Iya mega deka nyediaka selamat ungkup nuan enggau aku. Nyadi pangaika pengidup kitai ba Tuhan lebuh datai ba pengujung timpuh. Nadai endur bukai endur kitai ulih nguing enti enda ba Tuhan. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai di sorga terima kasih ke jaku ajar nuan ungkup kami sehari tu Tuhan. Ngambika kami milih jalai ke betul, betuai ke nuan Tuhan, ngambi nuan nyadi ke juruselamat, ngambi nuan nyadi ke raja penyelamat dalam pengidup kami, ngambi kami enda mudah limpang ngapa ulih main dunya. Tang kami belajar ari semua cherita ke nyadi, ari semua lamang ke udah bisi, ari semua cherita ke udah nyadi Tuhan, ngambika kami beterabai ke nuan Tuhan dalam pengidup kami. Berekat semua bala peninga, ibun semua kami Tuhan dalam sepanjai hari tu. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Terima kasih bala peninga, betemu baru kitai dalam program Gulai Belajar dalam minggu deka datai Tuhan merekat kitai semua.